i blant, o mae naw i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau, straeon, creffau a chaneuon, gallai dyftu am ddiw. Dim ots lle ti'n byw, awr i blant yn sbesial i chi. Os da chi am gael hwyl o ffri. Croeso nôl i... Awr i Blant! Helo! A croeso nôl. Enw fi ydi Lois. Ac y ffaith ddiddorol da ni'n siarad amdan heddiw yma ydi be da ni'n licio wneud ar ein gwyliau. Dwi yn licio mynd i'r traeth a neud castell tywod enfawr. Dewis da. Fi yw Bedwyr, a fi'n un peth, fi'n dwlu ar mynd i'r traeth, ond well gyda fi i fod yn y môr, yn surffio, neu kayaco, neu rhywbeth fel yna. Cool. Dyna'n dda. Wel, da ni wedi cael amser gwych yn y 2 ddiwrnod diwetha. Do. Da ni wedi gwneud quiz, da ni wedi gwneud gema, da ni wedi bod yn siarad efo Leri ac Aled. Mae'n lot o hwyl. A da ni wedi bod wrthyn bodda yn edrych ar hashtag awr i blant. Mae rhai o'r pethau yn anhygoel. Yndach. Gwych. Gwych. Reit, heddiw ni'n mynd i fod yn cael mwy o'r hwyl yma, lot o gemau, ni'n mynd i clywed am gweddill, stori greff. Be sy'n mynd i ddigwydd? Gewn ni weld, gewn ni weld. Dyma rhagolwg bach i chi o'r fideos. Cute. Roedd o'n... Hwna'n edrych yn boring. Joc! Mae'n edrych yn exciting iawn. Fi methu aros. Reit, mae yna gair freeze newydd. Brilliant. Felly dim plant yw ydym mwy. No, oce. Gair heddiw yw edrych. Achos ni'n aml yn edrych ymlaen ar gyfer y diwrnod. Yndan, oce. A na fi gofio fan. Cofio nawr, os fi'n dweud edrych... Ti sy'n yn gofio trwy'r adag, dwi'n fai. Ti sy'n colli. Anyway, rwan, da ni'n mynd i cael gemau, so dewch efo fi. Da ni'n mynd i chwarae nought and crosses rwan, a da chi unau'n gallu bod ar tîm Bedwyr neu tîm fi, oce? So dwi eisiau chi dewis, a wedyn gwni weld os da chi'n curo. Gewn ni weld, pwy sy'n mynd i ennill. Go. Barod. Ewch. Rhoi fwyaf o post-it ar eich corff chi mewn dyda 30 eiliad. Ie, dim dechrau eto, dim dechrau eto. Sorry. Tester oedd o. So, 30 eiliad a gweld yn y diwedd faint o post-it sy'n aros arna ni. Oce. Beth ydyn nhw'n cwmpo? Ydyn nhw just ddim yn cyfri? Dim yn cyfri. Oce. Oce, on your marks. Get set. Go. Oh! Okay. Yeah, okay. Ian.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, oce. Iwan. 1, 2, 3, 4. Ie, ffain, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, Rwyt, yes! Genod yn ennill eto. Enw'r gêm yma yw taro'r hwyl. Ni'n mynd i cymryd e mewn tro i taro'r bocs. Ond, bydd un o'n ni falle yn codi'r bocs. A mae'r llall angen neud yn siŵr bod chi ddim yn taro'r wy. Os chi ddim yn ddigon cyflym, chi'n mynd i fynd lawr a smasio'r wy. Gewn ni weld pwy sy'n mynd i ennill. Pwy ti'n barod? Endo. A fi fynd. Cer ti'n gyntaf. Oh yeah! Llythyr arall gan y Taskmeister. Dwi'n barod am hwn. Ce. Anwyl awr I blant. Eich tasg arbennig heddiw yw gwneud hysbyseb deledu yn defnyddio ffrwythau a llysiau yn unig, dim mwy na 30 eiliad. Dwi'n gwybod i'r rhyfel. Cofiwch hashtagio fo I awr I blant. Ar ôl lladd lot o ffrwythau a sgwasio lot o llysiau, dyma fideo fi. Ac os ydych chi yn hoffi fideo fi, rhowch thumbs up. Os ydych chi'n licio fideo bedwar, rhowch thumbs down. Hey! Mae'r croen yma'n sych. Mae'r croen yma'n squishy. Mae'r croen yma'n sych byth. Croen llyfn. Mae mor llyfn. Mae'n defnyddio hufen croen. Pryd a gwedd. Mae mor llyfn. Iawn, ar ôl lot o feddwl a lot o camgymeriadau, fi o'r diwedd wedi gorffen y fideo. Felly dyma chi fideo ffrwythau a llysiau fi.
di Andreas, ac efo fi ydi Wynda Jennings a Super Lois. Ac os da chi heb di gesio yn barod, thema y sesiwn heddiw ydi superheroes. So, newch yn siŵr bod chi fod digon o le o gwmpas chi, ac efo dŵr, a yn barod i weithio. Reit, codwch oddi ar y soffa, a ysgwyd fi i ddechrau, achos da ni yn mynd i gynnes i fyny. Newn ni ddechrau, fath o dechrau Superman. A Deryn, dyma awyren. Dyma awyren. A Deryn, Superman! Neu fel mae Thor yn swingio mor Thor. Mae'n swingio, a smasho'r llaw! O'n dechrau fo'r llaw arall, a Thor, yn slow. Swingio, a smasho'r llaw! Dwi'n gwybod eto fo'r llaw arall. Swing, smash! Swing, smash! A dyn, dyn ni'n gallu bod fatha Mrs Incredible, ie? Yn trio wneud y splits. Dyn ni'n methu wneud y splits. A trio mynd lwyso, ydych chi gallu? Heb brifo. A dal o am 3 led. A wedyn ochr arall. Nodi, hwnna. A wedyn tro ochr arall. Tro do, 1, 2, 3. A wedyn ysbryd bob dim allan eto. A dyn ni'n barod i'r superhero cyntaf. Sef Captain America. A mae Captain America'n gry iawn, a mae'n dod i gry achos mae'n lot o credits. Dyn ni'n mynd i ddechrau, dyn ni'n mynd ar y sgriniau, neu ar y trai. Dyn ni'n mynd i ddweud 10 credit. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn. A superhero nesaf ydy Catwoman. Mae hi'n dringo fyny i waliau. A fel mae'n neud o, mae'n codi penglini a penelini i un ochr. A wedyn mae'n codi fel fyny i penelini ar ochr arall. A dyn ni'n gwneud un 10 gwaith. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ysgwyddau chi o gwmpas. A dyn ni'n mynd i wneud rwan Mr. Chris TV sef Superman neu Supergirl. Dych chi'n mynd ar y chwedlau a dych chi'n mynd i trio codi ochr dde, braich ochr dde a coed ochr chwith. Rwa. O Superman. Wneud hynna 5 gwaith. 2, 3, 4, 5. A wedyn ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5. Wedyn na 5 gwaith. 2, 3, 4, 5. A wedyn ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn, ysgwyd allan eto. Yr un nesaf ydi, un ffefryn fi, sef Spider-Man. Mae Spider-Man yn dechrau a top 1 adeilad. A mae'n iwsio webo, a mae'n neidio i adeilad arall. A mae'n iwsio webo eto, a mae'n un ochr arall. A dwi'n mynd i wneud 5 o weithiau. 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n mynd i wneud 5 o weithiau. 1, 2, 3, 4, 5. Y superhero nesaf o un o ffilms ffefryd fi, sef Incredibles, ydy Dash. Mae bod yn rhedeg yn fast. So dwi'n mynd i'n rhedeg am 20 eiliad. Sy'n hir, ond dyn ni eisiau trio rhedeg mewn gyflym yn dyn ni'n gellu, oce? Barod? 3, 2, 1, go! Rhedeg!
5 eiliad ar ôl. 10 eiliad ar ôl. Reit, mae'n fast chi am 5 eiliad. 5, 4, 3, 2. A dyna ni. A'r superhero ola un ydy yr un mawr gwyrdd, Hulk. A be mae Hulk yn ei gwneud ydy mae'n smashio stwff. Mae'n neud mae'n smashio llaw. So dyn ni'n mynd i wneud 10 Hulk smash. A dyn ni'n mynd i wneud yn uchel dyn ni'n gallu, a smashio'r llaw mewn gael dyn ni'n gallu. So dyn ni'n dechrau. Am 3, 2, 1, Hulk smash! Hulk, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Da iawn! Brilliant! So dyna beth yw'r gweithgareddau ola. So dyn ni'n mynd i just ysgwyd allan chi bach fel Elastigirl. Wneud y worm. Diolch am ymuno efo ni. A newn ni hwn di'r sesiwn ola ni. So ni'n ei weld chi yn fuan. Shattered. Oh my. Oh, exercise Andreas really anodd. Oedd o'n anodd. Oedd o'n really anodd. Dwi'n edrych ymlaen sut ydych chi yn mynd ati hi ar hashtag awr I Blant. Edrych ymlaen. Yeah. Reit, nawr. Pwy sy'n ffordd nawr? Gawn ni weld. Helo. Helo, croeso. Fi'n nabod chi, ond mae'n siŵr bod lot o'r plant ddim yn nabod chi, felly pwy ydych chi? Helen Jenkins ydw I, yn dod o Dafen, Llanelli, canolbwynt y Bydysawd. Gwion Jenkins I fi, byw y Llanelli ar hyn o bryd, ond wedi byw yn sawl man, wedi byw yn y Gogledd, wedi byw yn Aberdâr, ond symud I Llanelli pan o'n i'n 10 ac wedi bod yn Llanelli ers hynny. Reit. So, croeso I Gwion a Helen. Reit, cwestiwn cyntaf sydd gen I chi yw, beth yw eich hoff gêm neu hoff chwaraeon neu rhywbeth fel yna? Wel, fi wedi hoffi chwarae criced, chwarae rygbi, fi wedi gwneud symud bach o rhedeg, a hefyd rasio dros y mynyddoedd, fell running. Waw. Dwi'n tegur o beth oedd yna. Ni'n chwarae pêl-rwyd yn yr ysgol, a ni'n hoffi cerdded pŵer, power walking, cerdded yn y mynyddau a cadw'n heini, ond ddim cymryd nawr. Da iawn. Reit, cwestiwn rhif 2. Beth ydych chi wedi joio, neu ddim wedi mwynhau, yn ystod y cyfnod clo yma? Oedd digon I wneud, ond oedd llai o'r rhedeg y bwyty, so oedd yna'n rhywbeth mwy, beth yw'r gair? Wahanol. Wahanol, ddim mor hectic, really. Oedd y plant yn neud y siopa I ni, so oedd yna'n neis, os oedd y Gwion a ysgyfaint dost. Fwy o amser I cael I nabod bobl ar WhatsApp a bobl yn y capel hefyd, ar Zoom a pethau fel yna, so oedd yna'n neis. Wario quiz gyda'r teulu. A dda I glywed hefyd bod rhai yn gwrando ar y we, a bydde ddim yn dod i'r capel fel reol, fel arfer, so oedd yna'n dda, positif. Roi y 2 stryglo fe. Un yn nhw ni'n methu mynd mewn tŷ mam, so oedd yna'n galed, a methu rhoi cwtsh i'r wyron a'r wyres. Tan wrth ysfetha, so oedd yna'n galed. So oedd y sefyllfa, oedd eisiau help ar bobl, ond ni'n methu rhoi, ond ni'n ffindio hwnna'n anodd. Ie, fi'n siŵr bod yna, ie. Beth amdano chi, Gwion? Ie, rhywbeth tebyg. Stryglan ddim yn gallu gweld y teulu.
Ond o'n i'n ffodus iawn, mae teulu'n byw yn agos, a felly o'n i'n gallu gweld nhw trwy'r ffenest neu gwylod yr ardd ac yn y blaen. Hefyd wedi gweld eisiau gweld pobl yn y capel yn yr eglwys, ffrindiau Cristnogol. Ond ar y cyfan wrth edrych nôl, ni wedi cael sawl cyfle gwych arbennig i rannu newyddion am Iesu gyda bobl sydd ddim, fel mae Helen wedi dweud, ddim fel arfer yn dod i'r cwrdd. Da iawn, mae hwnna'n werthfawr iawn, ydy. Ydy. Cwestiwn ola sydd gen i chi yw sut mae bywyd wedi bod ers i chi ddod yn Gristnogion? Wel, mae di newid yn gyfan gwbl. Cyn dod yn Gristion, y peth mwyaf pwysig yn y fywyd oedd chwaraeon, chwarae rygbi, chwarae criced, na peth mwyaf pwysig. Ond ar ôl dod yn Gristion a credu yn Iesu, dod i'r nabod Iesu, pethau Duw, Iesu hynna'n, dilyn yr arglwydd, addoli Duw, caru Duw, yw'r pethau mwyaf pwysig nawr yn y mywyd i. Ac hefyd, wrth feddwl am y dyfodol, cyflwyno cyfan i'r arglwydd, yn gwybod bydd e'n arwain fi yn y ffordd iawn. A mae hwnna'n hyfryd, a pan mae pethau anodd yn digwydd yn ein bywydau ni, mae'n hyfryd i bwyso nôl a gwybod bod breichiau yr arglwydd Iesu yn dylan i gyd. Felly, cysur, her, a hefyd calondyd wrth bod yn Gristion, o ddim gyda fi cyn i fi ddod yn Gristion. Ie, diolch yn fawr iawn. Na i ddechrau dy pethau sy'n rhywun peth, os gallai, sydd ddim wedi newid. O'n i'n mynd i'r capel bob Sul, credu bod Duw i gael, a bod y Beibl yn wir, a gwybod bod fi ddim yn berffaith. So, nath hwnna ddim newid. Ond fi'n edrych fel y bywyd Cristnogol, really, fel ras fel mae'r Beibl yn gweud, a dod yn Gristion yw'r dechrau, a dim ras byr yw mae'n marathon. Peth cyntaf newidodd i fi yn dechrau darllen y Beibl gartre, gweddio, astudio'r Beibl, dweud wrth y teulu, dweud wrth y ffrindiau, mae hwnna ddim yn hawdd ar y dechrau. Eisio bodloni Duw, ond yn ffodus yn cwympo i bechod yn rhy aml. Byw fy mywyd nawr i glyfrfori ei enw sylweddoli yn fwy cariad Duw ato fi fel mae'r amser yn mynd mlaen ac ymynedd Duw a'i ffyddlondeb i fi, hyd yn oed pyn fi ddim yn ffyddlon i fe. A mae'n caru fi Hen y Jenkins hyd yn oed yn gwybod fath o Gristion o'n i'n mynd i fod cyn bod fi'n cael troedigaeth. A hwnna'n blows my mind hwnna, bod e dal i garu fi a dal i achub fi ten cyn hyd yn oed. A dod i pethau mewn perspektif fi'n credu, Mae'n credu bod llawer o bobl sydd ddim yn Gristnogion, mae pethau materiol mor bwysig yn bywyd nhw. Mae pethau materiol yn bwysig, wrth gwrs, swyddi, arian, bwyd, pethau fel yna. Ond y pwysles sy'n wahanol, really. Ddim yn anelu cael y gorau a popeth. Dod i pethau mewn perspektif. Achos y peth mwyaf pwysig unrhyw un, yw i ddod i'r nabod Duw, achos ty pwy mor hir i ni ar y bywyd yn byw ar ddeiar, mae ddim yn hir i gymharu o tragwyddoldeb. A wedyn y hedd y Cristion, yn credu yn arwydd debedwyr blwyddyn diwetha, un o hoff amynau fi oedd It is well with my soul, y hedd fel afon. A ddim i gymharu a hwnna, at y beth sy'n o'n blaen ni, sneb yn gwybod, ond gwybod bod Duw gyda ni trwy popeth. So fi'n gweud bod ni ddim yn mynd i cael edrych anodd, ond mae'n mynd i bod gyda ni. A wedyn diwedd Rhufeiniad 8, mae dim gallu gwahanu ni o gariad Crist a y hedd nawr y byd amdano.
A wedyn dweud wrth eraill, rhannu dy eraill, beth mae Duw wedi wneud i ni. Ie, diolch yn fawr iawn. A mae lot o'r pethau yma ni'n gweld yn stori griff ni'n neud yn Awr i Blant. So diolch yn fawr iawn i chi am ateb y cwestiynau yna. Felly, am nawr, dyna fe. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyfweliad. A nawr ni weld chi'n fuan gobeithio. Felly, hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn. Pob hwyl, pob hwyl. Fawr, diolch yn fawr. Ta-ta. O, yna lot o bethau rili gwerthfawr yn cael ei ddeud yna. Diolch o galon, hwnna'n arbennig o dda. Reit, nawr ni'n mynd i ddysgu adrodd. Gwych! Efo pwy? Wel, dim Mr a Mrs Cyflymder. O, gytid. Dim y bysedd prysur. O, o'n i'n rili licio nhw. O'n rili plasur. Heddiw, mae gyda ni y teulu Aqua yn helpu ni. A lle mae teulu Aqua? Wel, mae nhw byw ar y traeth. Ar y traeth? Ar lan y môr? Brilliant! Felly, draw at chi teulu Aqua.
ac yn erthu Iesu ac yn erthu Iesu ymgryfewch yn yr arglwydd ymgryfewch yn yr arglwydd ac yn erthu Iesu ac yn erthu Iesu ymgryfewch yn yr arglwydd ac yn erthu Iesu ymgryfewch yn yr arglwydd ac yn erthu Iesu ymgryfewch yn yr arglwydd ymgryfewch yn yr arglwydd ac yn erthu Iesu ac yn erthu Iesu a bellach wy'n anodd di Da ni yn mynd i siarad efo Duw wan, da ni'n mynd i gweddio, a da ni'n mynd i gofyn i Duw helpu ni i ddall y Beibl ac i ddall be mae Duw wedi wneud i ni, a be mae Iesu Grist wedi wneud i ni. So ni gweddio rwan. O dad, diolch y galon am diwrnod arall, diolch y galon am ffrindiau a gyd y bendithion wyt ti rhoid i ni. Diolch fod ti yn dduw sy'n llawn cariad, ti'n drigarog ac bod yn môr glen wrthon ni ac yn rhoi cariad fo ni ddim yn disefio fo ni ddim yn heiddi hyn o gwbl. Diolch anfon Iesu Grist i achub ni a dyn ni'n gweddio fod ti'n helpu ni rwan i ddallt pwy yw ti a be yw ti wedi wneud i ni. Helpa ni ddod ata ti a trystio yn Iesu Grist. Dyn ni'n gweddio hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Reit, nawr ni'n mynd i gael Juda yn darllen rhan o'r Beibl i ni. A syth ar ôl hwnna, byddwn ni'n clywed gweddill stori Griff. A gawn ni weld mwy am cariad Duw yn y stori. Draw at y ti, Juda. Efesiau 2, adnod 4 i 6. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drygaredd, a chan fod ei gared ato mor fawr. Fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi eich achub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag yn gosod i eistedd gydag yn nefolion leoedd. Dyma ni ar y darn ola o stori Griff. Rydyn ni wedi gweld cyflwr trienus Griff, a bod Duw yn ei gariad mawr wedi anfon Iesu i'w achub. Ond, beth mae Iesu yn ei wneud i Griff? Dyna rydyn ni am ffindio allan heddiw yn adnod 4 i 6. Cynt, roedd Griff yn farw, yn gaeth, a Duw yn ddig efo fo. Ond dyma cariad Duw yn disgleirio arno ac anfonodd Duw Iesu Grist ato. Mae Iesu'n gwneud 3 pheth i Griff. 3 pheth sy'n delio efo'r 3 peth mawr sydd yn broblem i Griff. Roedd Griff yn farw, ond mae'n cael ei wneud yn fyw. Mae adnod 4 i 5 yn dweud, fe'n gwnaeth ni yn fyw. Hynny ydy, yn fyw tuag at Dduw, lle o'r blaen roedden ni'n farw. Am ei fod yn fyw, mae'n cael ffydd yn Iesu. Mae adnod 8 yn sôn am y ffydd yma. Mae ffydd fel cael agor eich llygaid a'ch ceg, llygaid ffydd yn gweld Iesu, yn dallt pwy ydi o. Mae ei geg yn galw ar Iesu am help. Hynny ydy, mae o'n gweddio
nid yw Griff yn medru achub ei hun, ond rwan mae o'n fyw ac mae o'n galw ar Iesu. Yn ail, roedd Griff yn gaeth, ond mae o'n cael codi o'r bedd. Mae adnod 6 yn dweud, fei cyfododd. Nid yw Duw yn gwneud Griff yn fyw, ond yn ei adael yn y bedd. Mae'n ei godi fyny o'r bedd. Cynt, roedd o'n gaeth i'r byd. Rwan, mae o'n cael dod yn un o deulu Duw. Cynt, roedd o'n gaeth i'r cnawd, ond rwan mae'n cael natur newydd sydd eisio byw i Dduw. Dydy'r diafol rwan ddim yn gallu atal Griff a Iesu rhag cofleidio ei gilydd. Mae o rwan allan o afael y diafol ac yn perthyn i deulu Duw. Yn ola, roedd Griff o dan ddigofaint Duw. Roedd Duw yn mynd i'w gosbi, ond rwan mae'n cael eistedd ar yr orsedd efo Iesu. Yn adnod 6 mae o'n dweud, eistedd gyda ef yn y nefolion leoedd. Mae'n ei newid ni o fod dan ddigofaint Duw i fod yn y lle o fendith ac anrhydedd. Yn lle bod mewn carchar yn cael ei cosbi, rwan mae'n cael eistedd ar orsedd gyda Iesu ac yn cael ei fendithio. Rydyn ni'n cael rhannu'r holl fendithion mae Iesu'n ei heiddi. Mae'r 3 pheth oedd yn wir amdano cyn dod yn Gristion wedi ei newid gan Iesu. Cynt, roedden ni'n farw. Rwan, rydyn ni'n fyw. Cynt, roedden ni'n gaeth. A rwan, da ni di'n codi o'r bedd. Cynt, roedd Duw yn ddig efo ni. Ond rwan, da ni'n cael bendith ac anrhydedd gan Dduw. Mae dod yn Gristion yn beth rhyfeddol. Dyma'r pethau rhyfeddol sy'n digwydd i berson pan maen nhw'n dod yn Gristion. A'n gobaith a'n gweddi ni ydy bod chi hefyd yn dod yn Gristnogion, yn dod i nabod Iesu Grist a phrofi yr un peth a ddigwyddodd i Griff. Mae'n anhygoel be mae Iesu wedi gwneud drosto ni os da ni'n credu ynddo fo. Mae o wedi cael ni o fod yn farw i fod yn fyw efo Duw, cael perthynas iawn efo Duw. Mae wedi gwneud ni o fod yn gaeth i fod yn rhydd, a wedi'n cael ein maddau. A wedyn, oedden ni o dan barn Duw, oedd Duw yn flin efo ni, ond rwan, da ni'n cael gyd bendithion Duw. A mae dyn ni'n bod efo Duw am byth yn y nefoedd. Mae'n anhygoel be mae Iesu wedi gwneud i ni. Mae'n anhygoel, yn dydi? Yndi. A nawr, mae Mari Elen wedi gwneud crefft i ni. Bydd yn gobeithio atgoffa ni ac yn helpu ni gofio y ffeithiau yma. Felly draw at y ti, Mari Elen. Nawr, mae Effesiaid 2, adnodau 1 i 10, yn sôn am fywyd newydd yng Nghrist. A heddi, i ni'n mynd i wneud crefft sy'n atgoffa ni o hyn, sef y creadur bach hwn. Nawr, mae'r pilipala yn dechrau fywyd fel siani flewog, ond yn cael trawsnewidiad llwyr ac yn troi mewn i bilipala prydferth.
Ac dyna beth sy'n digwydd i ni pan i ni'n dod yn Cristnogio. Felly, dyma beth bydd angen arnoch chi i greu eich pili pala. Siswrn, papur, paint neu greonau fel pens ac yn y blaen, glud, pipe cleaners a beiro. Nawr, y peth cyntaf bydd angen arnoch chi yw 2 ddarn o bapur lliwgar. Nawr, gallwch chi ddefnyddio papur sydd â lliwiau a ffatrwm arno fe'n barod fel rhain, neu fe allwch chi gymryd just papur gwyn arferol neu bapur lliwgar a ffeintio drosto fe, neu ddefnyddio felt pens, creonau, pensiliau lliw, unrhyw beth sydd gyda chi i greu 2 ddarn o bapur lliwgar. Nawr, dwi wedi defnyddio papur lliw ac wedi bod yn peintio pob math o batrymau arno fe, blobs a swishes a pob math. Ac nawr mae rhain wedi sychu a y cam nesaf yw torri'r papur. Nawr, mae angen 1 sgwar ac 1 cylch arno ni. Felly, os gennych chi bapur petriol, plygwch 1 gornel i fyny at dop y papur fel hyn. Ac wedyn, mae jyst angen torri hwn bydd gyda ni sgwar. Felly, ni torri hwn. Dyna ni. Felly 1 darn sgwar. Ac wedyn, bydd eisiau 1 darn cylch a ffordd hawdd o wneud hyn yw cymryd plat, osod y lawr at hynny cylch o'i gwmpas ac yn yr un modd torri hwn allan. Felly, allai'n fod unrhyw faint hoffech chi, rhai bach neu rhai bach yn fwy. Dwi wedi defnyddio papur sydd just tyma bach yn fwy nag A4 fan hyn. Felly, yma ni. 1 sgwar ac 1 cylch. Nawr, y cam nesaf sydd gyda ni yw plygu y papur fel acordion. A i ni'n mynd i ddechrau gydag 1 cornel, ac i ni'n mynd i blygu fe fyny, i wneud cornel bach, troi y papur drosodd, a plygu lan eto, a just nôl ymlaen, plygu a troi, a plygu a throi fel bod y papur yn dod fel acordion. A gyda'r papur cylch, yn union yr un peth, plygu ar draws, troi rownd, a chario ymlaen i blygu a throi. Just fel hyn. Yr holl ffordd nes bod yr holl darn papur wedi cael ei blygu. Nawr, unwaith byddwch chi wedi gorffen plygu, dylai fod gyda chi sgwar fel hyn, a chylch wedi blygu fel hyn. Nawr, y peth nesaf i wneud, i ni eisiau plygu hwn yn ei hanner fel hyn, os gyn dyn, a gwneud union yr un fath gyda'r sgwar, felly yn ei hanner fyny fel yna. Nawr, y cam nesaf yw gwneud yn siŵr fod y papur ar ei ochr batrymog, y 2 ochr gyda'i gilydd fel hyn, a ni'n mynd i osod y darn cylch a'r darn sgwar gyda'i gilydd fel hyn, a cymryd pipe cleaner, a ni'n mynd i glymu'r 2 gyda'i gilydd fel hyn. Felly jyst rhoi y pipe cleaner o gwmpas i droi unwaith neu 2, gadw popeth yn sownd, a dyna ni, top y pili pala fel hyn. A wedyn, mae modd nawr i just agor rhain allan rhywfaint. Agor y gwaelod. Agor y top. A dyna chi pili pala. Nawr fellwch chi adael eich pili pala jyst fel y mae hi, neu os hoffech chi adio rhywbeth bach ychwanegol i helpu chi gofio y wers i chi wedi dysgu heddi, wedyn allwch chi dorri darn bach o gardfwrdd unrhyw liw, i dorri fe i siap, wel, debyg i sausage. Just fel hyn. Ac wedyn fellwch chi ysgrifennu rhywbeth bach arno fe. Efallai hoff adnod neu
beth ych chi wedi dysgu, hyd yn oed rhywbeth mor syml a bywyd newydd yng Nghrist. Felly dwi jyst mynd i sgwennu fan hyn Effesiaid 2, adnod 1 i 10. Ac wedyn bob tro byddai'n gweld y pili pala bach hon o gwmpas y lle, byddai'n cofio y gwersi byddai wedi dysgu. Felly, jyst gymrwch hwn. Nawn ni roi chydig bach o lid, jyst ar y cefn. Fel yna. A wedyn, nawn ni lido'r corff yn y canol. Fel yna. A dyna chi eich pil pala i'ch atgoffa chi o y bywyd newydd sydd gynddon ni yng Nghrist. Diolch o galon, Mari Elin. Oedd hwnna yn wych, a dwi'n edrych ymlaen gymaint at gweld eich crefftau chi ar hashtag awr i blant. Edrych ymlaen. Gyfer? Ti'n dda. Mewch edrych ennill eto! Reit, naw. Amser quiz. Mae'r ddau ni efo 10 geiniog. Da iawn. A mae'r pwy bynnag sy'n mynd i gael y pen mwyaf aml yn ennill. Oce, iawn, got Iawn. it. Iawn. Felly, ond ni angen trio dal y geiniog. Oce, iawn. Iawn, felly pwy sy'n mynd i fynd yn gyntaf? Bechgyn, gewch chi cwestiwn cynta? Diolch. Cwestiwn 1. Dydy Griff methu achub ei hun, felly beth mae'n neud? Mae Griff yn galw ar Iesu, chi'n falle fe. Da iawn. Come on, pen. Come on, pen. Cynffon. Cynffon, yes! Da iawn chi, cael cynffon. Oce, cwestiwn i'r merched. Cwestiwn 2. Beth yw'r peth cyntaf mae Iesu yn neud i Griff? Mae Iesu yn dod â Griff yn fyw. O, da! Syd, a ni trio eto. O'r diwedd. O, cynffon! Na! Dal. Iawn, cwestiwn nesaf, please. Cwestiwn 3. Beth yw'r ail beth mae Iesu yn neud i Griff? Yr ail beth mae Iesu'n neud i Griff yw mae'n codi fe o'r bedd. Iawn. Rhaid real eto. Trio eto. Pen. Pen, o! Un dim. Ce, rhaid fi cael pen nesa. Iawn. Cwestiwn 4. Pwy yw teulu newydd Griff? Teulu newydd Griff ydy teulu Duw. Pen oedd o, go iawn, pen oedd o. Wel, obviously go iawn. Pen. Reit, cwestiwn nesaf, please. Cwestiwn 5. Beth yw'r trydydd peth mae Iesu yn neud i Griff? Y trydydd peth yw mae Iesu yn mynd â Griff i eistedd ar yr orsedd gyda fe. Cywir? Ie. Mae'n ei ddechrau. Come on, pen. Oh, come on, cynffon. Pen! Oh, nuisance. Oce. Mae'n rhaid i ni cael pen rwan neu byddwn ni'n colli. Oce. Cwestiwn ola. Cwestiwn 6. Beth yw'r gobaith sydd gan Gristnogion? Y gobaith sydd gan Gristnogion ydy bod efo Duw am byth yn y nefoedd. Ce. Cynffon, come on, cynffon. Pen! Yes! Na! Ond, mae hynna'n meddwl fan i gyfartal. O, felly, y Y ddau ohono ni yn neud yr olwyn Olwyn bren. bren. Come on. Gan bod y quiz wedi bod yn gyfartal, ni am benderfynu pwy sy'n ennill trwy ddefnyddio. Y catapult hufen.
pwy sy'n gallu para y hira? Yn weidio fyny. A wedyn bydd yr hwn yn fflicio fyny a mynd i gwynaf ni. Yn mynd i gwynaf ni. Ia. A'r cynta i gael yn y gwyneb. Sy'n colli. Yn colli. Ie. Gwych. Dylan. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yn arw iawn iawn. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r quizzes, yr gema, yr cyfweliadau, yr crefft. Mae'n gymaint o beth wedi digwydd. Gymaint o bethau. Yeah. A gobeithio hefyd bod chi wedi dysgu lot am gariad Duw. Fel nath ni weld yn y stori Griff a trwy effesiad, ni'n gallu gweld cymaint am cariad Duw. A gobeithio byddwch chi'n gallu profi hwnna eich hun hefyd. Ie, cofiwch y freebies sydd ar y link isod. Efo comic strip o stori Griff, so gallwch chi cofio fo. A dyna edrych ymlaen at gweld beth chi wedi lliwio yn yr crefft i gyd. Bendant. A hefyd, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi helpu wneud y fideos. Diolch o galon. A hefyd, diolch i chi am wylio hefyd. Da chi bod yn briliant, Do. dwi'n rili mwynhau cwmni chi. Do, ni wedi. Reit, ond am nawr, ta-ta. Ond, achos fod i'n hyn ola, Yeah. a dwi'n mynd licio tatas trist, fatha treat bach, ar ôl y tata, da ni'n mynd i weld bloopers. Go iawn, bloopers. A da ni'n gweld Bedwyr fan hyn yn neud ffwl o'i hun, a fod yn ddigri a neud mistakes. So gobeithio na chi rili mwynhau y bloopers. Ond am nawr, Ta-ta! Awr i blant, o mae'n awr i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau, straeon, creffau a chaneuon, gallai dyftu am ddiw. Dim ots lle ti'n byw. Awr i blant yn sbesial i chi, os da chi am gael hwyl o sbri. croeso nhw. Action. Croeso iawn y blaen. Come. Lle o hoff fan ni fel fi, monkeys yw hoff fan ni fel fi, achos fi'n hoffi dringo hefyd. Reit, pwy sy'n barod i ddechrau? Okay. Pwy di bysa ba? Bysa balis?
Okay, action. What's this? Look at the vlog. Ah! Goodbye. Aros. Eistedd. Eistedd. Gorfedd. Achw. Achw. Oh, so anwyd? Na, mae jyst yn tysiad. Edrych yn trunk nawr. Ie, barod? O, siarp yn bita ti. Ie. O, does na ddim siarp gawd yn yr... Oh, no! Oh, no! Oh, man.